Verrassingen. Þetta var geggjað, maður. Til hamingju. Jón Jónsson, hvað segir þú? Ég veit ekki hvað að segja. Þetta er, vá, þetta er svakalegt. Jón Arnór, þú ert svo mikill gleðigjafi, sko, og það er, vá, ég var að vonast til að þú kæmi eitthvað geggjað atriði þegar við ákveðum að senda þig í undirúrslitin og þetta var geggjað atriði og vel það. Þetta var bara alveg frábært. Takk alveg fyrir mig. Þorgerður. Já, Jón Arnór, hvað á maður eiginlega að segja við svona sjarma tröll eins og þig? Þú ert búin að vera rosalega duglegur, þú ert greinilega vandaðið, þú ert búin að bæta þig mjög mikið, miklu sterkari, þú ert alltaf glaður. Þú veist, áhorfendur, þau greinilega elska þig, ég eiginlega bara líka. Jón Arnór, þetta var heillandi, þetta var töfrandi atriði. Þórunn. Mamma þín og pabbi hljóta vera rosalega stolt af þér því að þú varst skínandi stjarna á þessi sviði í kvöld. Bara galdraðar okkur upp svona. Bubbi Mortens. Já, hvað er kynnaður? Ég sá að varst að spila fótbolta, veist. Ef við værum að spila fótbolta, þá væri ég varnarlaus. Það er bara þannig. Þú myndir skora hvert einasta skipti sem hún sparkaðir í bolta. Þú ert æðislegur. Takk. Já. En ég var að spyrja þig, Jón. Hvað ertu búin að vera lengi að töfra? Síðan í sumar. En hérna, átt þú þessa kanínu það? Já. Hvað heitir hún? Ég veit það ekki. Ég var að töfra hana. Hann gæti ekki skýrt hana.